See, this is what Angela Okore did to the house we evicted her from. Now they collect. We evicted her from this house. She has mind to come and be breaking windows, destroying things in the house. Hello guys, hi people. My people, wonder dem say shall no end o. Hey, omo, this matter of Angela Okorie and our legit queen. Omo, e never finish o. This one na video of the landlord children do concerning Angela. Say Angela come the house, come destroy things. Gangan, gangan. Problem dey. My people, just share this video for me. Please subscribe to Mommy Flourish TV show. Guys, watch out this video, guys. Then we dey come back, come put our own take on this very video. Wonder shall never end. See, this is what Angela Okore did to the house we evicted her from. Now they collect. We evicted her from this house. She has mind to come and be breaking windows, destroying things in the house. Our stuffs are still here o, but we did not pack. Being a nice person and a good person with her, we still leave her alone. But she has mind to come and be breaking windows, destroying the properties in the house. Destroy properties in the house, destroy the gate, everything. See what she did, and her stuffs are still here. Her properties are still here. And she's here now. She's claiming rights. After 2 years rent that she's owing. She's owing 2 years rent. But she has mind to destroy property. All because we evicted her from the houses. See. Look at her. Dey post am too. See. You do video, post am. See. See her head. She dey video us. You can see her lashes. No, see her. Can you guys see her? She has been making video of us. See. See. My people, no be small thing o. How many of una don watch that video? Eh? Una see say landlord children, dem don expose Angela again. Dem don let us know say because say dem ask Angela make e comot for their house as e no pay for 2 years. So Angela come dey scatter their things, dey destroy their things, their property and everything. And dem said say some of Angela things still dey inside this house. As you can see for the screen, dem dey video the whole place. Me, I no come know wetin to believe for this very matter, because if you notice, this very blog, Kitty Juice, always na im dey post this matter as e dey land. So you get other blogs no dey bring am o. Na Kitty Juice. According to Angela, before now, e said dem dey pay Kitty Juice, and she go even sue Kitty Juice blog and the people wey e bring the matter to the blog. E say e go sue all of them. Dem go see for court. You get? And this same Kitty Juice na still bring this very one come outside now, wey the landlord, the children, okay, the landlord children come dey paro, dey talk, dey even say, even dey video the whole thing. You get? I no just know. Seriously, I don't know what to believe, guys. Let me be sincere for this very video, because sometimes I feel see, is it true that na people dey do all those things, or e just people just wan drag Angela? I no just, because this whole matter, e just get the way e take dey, because I don't know what to believe anymore. And another video don even leak as me and you dey talk so, as wetin landlord, how e take serve Angela many letter before this whole thing come start. See, that one don even dey already. I just wan bring una this very one before I go drop that one later. I no just get. Is it somebody na im dey dig down, dey do all those things, or true true na wetin these people dey try tell us say Angela no see money take pay for 2 years, na im really dey happen? And Angela too solo just scatter the man things or dey destroy the property. I no get. I no know what to just say. I no know what to even believe. Seriously, guys, this is somehow, you get. If at all say we wan just, okay, like, make we believe wetin Angela talk, say, oh, na some of im colleagues na dey do this, na dey do that, but make we still go for the other hand. Like, I don't know, God. Ah, guys, what do you guys think? I don't know what to say because I don't know what I am thinking. I don't know. See, if truly say this thing na true, Angela, omo, na big fuck up o. I no never conclude anyway, but guys, Let me know your talk in the comment section because I don't know what to say right now. Let me know what you think. If true, this matter wey we dey see say na true or e no be true, leave your opinion for this comment section. Please share this video as you dey watch. Subscribe to Mommy Flourish TV show. God bless you as you do so. See you all guys in our next update. Bye.